Nang chap ini por. Nei ka sngi 5 tarik nga da e ka jingtheh dakha bad ha ki por la da slem ha ki por wa da pynlai da booh ha ki notice bad da sam la ha sawdong yong ka ri Meghalaya ka yong i ya kini ka notice ka yong nga neibynta kini ki prize ka tha ro kamwa 40 tylli ki lak neibynta yong phi ki paidbah. Ka doh kamwa da ya sakhi lang i nei hini. Kini toh ki doh prize ko bha ki mar kat jooh na waroh na waroh bad ki pung. Bad ei khublei la u nyngkong nyngchap ya ki worker ko da wan ki nei hini u pynher da ka drone ha waroh sawdong khnang wa ki jait bru ki ri Meghalaya ka yong i u ya yoh ki ya kani ka jingtheh dakha ka yong nga ko sakhiat. Bad khut la ya phi ki paidbah ha waroh ki nongap ya kani ka khubor yong nei ka sngi ko nga theh dakha hini hapoh Mynsngat Mutha ha ka pung yong u Mayat nei hini. Deiwa sakhi lang, deiwa emlang la u secretary chnong yong ka chnong Mynsngat, bad ha jooh i por la ki member yong ka association, bad ha jooh i por la ei khublei lang kyllum ei phi ki paralok parajor ko em waroh ko wan nei tu rini ko da jngai na jngai de wan lang bynei hini, khublei chibun chispah la chispah. Neibynta iwa pynlait phi ki por ko kordor yong phi ko chim bynta lang wa nga neibynta ka theh dakha. Lada ym em phi ki nongsakhi hynrei ym poi ko chwa bha lada ym poi chwa chinu nga kani toh angnud u pynbha ki paidbah. Halor wa da thoh ha ki notice kamwa 2 ton, hynrei ki dakha wan kattæ da poi ki kamwa chimut 2 ton 100. Tæ kani toh ka jingpyntip yong nga ya phi ki paralok waroh ki nongap ya kani ka khubor ko bha. Kiwa kini ki doh le u chim ki katu wi pa wi, u heh u booh wi ha pung heh, u khian u booh wi tu, kini ki dakha waroh man ki, ki dakha ko ya tam da ki gram, da ki gram, da ki gram, da ki gram. Ha waroh kini ki lak ko em 40 tylli ki lak kamwa da thad ha kani ka notice. Kani toh ka jingpyntip ka liang yong nga, u ma Pirit. Bad khut la ya ki paralok waroh ha kani ka 12 tarik. Wan yakhun ya kini ki dakha waroh 2 ton 100. Kani toh ka bhah ka yong phi ki paidbah. Ymtoh de ka hok ka yong nga kini ki dakha. Bad sa kini ki lak la ha 12 tarik u man ko ka hok yong paidbah. Bad kini ki dakha prize waroh ki dakha hadooh 2 ton tam u man ki hok yong paidbah. Kani na liang yong nga, khublei chibun, tang kattæ khublei.